Hmar Arasi chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun tarik ni 17 Mimtuk thla 2021 Zirtawpni a ni a. Vawisun thupui: A tawp taka chun unauhai, Lalpa le a hratna tharuia chun thilthawtheina neiin um ro. Efesi bung 6 chang 10. Chanchin langsar zuolhai suklangna lo nei ei tih. Rovakot Mahila nuhmei pawlhai um ni khamin hma tieng peia hmalak dan dinghai ngaituona hun nei a nih. Burma sipaiin phairam hel pawl an manhai Manipur-a an hung pek kir nawk ta. Parbunga a vawi khatna Winter Carnival chu zan thumna ropui taka hmang nawk a nih. Tuhin chanchin kimchang lemin lo ngaithla ei tih. A puongtu Lalmalsawmnungate Parbung. Parbunga a vawi khatna Winter Carnival chu zan thumna ropui taka hmang nawk a nih. Date ni 14, 17 hung sunga Parbung RPC Christian Ṭhalai Pawl huoihawtna Winter Carnival chu a zan thumna ropui takin hmang nawk a lo ni ta. Hi taka hin Chief Guest-in Upa J. Lalsunglien Lungthulien Village Authority Vice Chairman hmang a ni a. Ama inthokin thu ṭha tak tak ngaithlak a ni a. Ama ngei khomin Chief Guest vawi 10 ka ṭhangna a ni a, a vawi 10-na hi kohran huoihawtna a ni leiin ka lawmna an sang hle a nih tiin mipuihai kuoma lawmthu hrilna a nei bawk a. Ama hung ṭawiawmtu ringawt khom motor khatin Lungthulien khuoa inthokin an um a, program an sukpui sui hle a. Chief Guest le a team hai chunga organizing hai chun lawmthu an hril bawk a nih. Chun hi huna hin malzai tlangval Elvis Rochuilo Senvon le Pi Lalneihlim Parbung haia inthok hla mawi tak tak hai ngaithlakna nei a ni bawk a. Items khom vawizan chena 16 a um ta a. Tuta program hi la kai sei dingin mipuihai chun ngenna an siem nghe nghe bawk a nih. Date ni 16 Mimtuk thla Ningani khan Rovakot Mahila nuhmei pawlhai um ni khamin hma tieng peia hmalak dan ding ngaituona hun an nei. Upa Zohmingthangin Parbunga ei palai Pu Hrangkaithangin fiemate a hril dan chun, date ni 16 Mimtuk thla Ningani khan Rovakot Mahila nuhmei pawl chun um ni khamin Chairperson PSK Thangi ina inkhawmna an nei a. Hi taka hin hma tienga hmalak pei dan ding ngaituoin hun an hmang a. Hi taka hin hmangaina ruoi khom kil tlang a ni a. Member fe khom hi mi 50 laiin Pi Thangṭhathling ta dinga ringum taka hmalak pei dan dinghai ngaituoin resolution tam tak pass a nih. Upa Zohmingthang convener-in thu ṭha tak tak hai hrilin, tu chena an ngirhmun khom ṭha peiin Pathienin a mi ṭhuoi pei ding a nih tiin nuhmei pawlhaiin fuina hun a hmang a. Tipaimukh biel hi pa ei nei ta a, nu ei la nei naw zing a, tuta vel chu nu nei ngei dingin ṭhang ei lak nasa ding a nih tiin a hril. Hmangaina ruoi an kil tlang a, hma tieng fe pei dan dinghai resolution tam tak an nei a nih. Skating Association of Maharashtra, SAM huoihawtna hnuoia skating competition-a State Championship-a silver medal dongtu le Maharashtra State aiawtu tlangval Samuel Sinate, Semmi chun December ni 14, 18, 2021 sunga huoihawt Mohali, Chandigarh-a 59 National Roller Skating Championship inzawngna a ṭhangin hi inelna hin gold medal a dong a nih. Tlangval Samuel Sinate, Semmi hi Pu David Lienzahau Sinate a naupa a ni a. Tuhin Pu David hi Exim Bank-a Chief General Manager, GCM sin chel lai, Mumbai-a khawsa mek a nih. Pu David-a nuhmei Pi Sarah Sinate hi Hmarlaia mi ropui le India hrieta politician Pu HT Sangliana a naunu a ni a. Anni hi Silmat Churachandpur khawsuok an nih. Burma sipaiin Manipur phairam hel pawl panga an manhai chu Nilaini khan IAF vuongna hmangin Manipur Airport hung phur thlung an nih. Nilaini chawhma dar 11 vel khan Manipur phairam hel pawl People Liberation Army, PLA panga, Myanmar Police haiin nikum August 2025-a Chenwin River Bridge, Monywa, Sagaing Region, Myanmar rama an lo manhai chu Bir Tikendrajit International Airport, Imphal-a an hung thak. Hel pawlhai hi India Air Force vuongna hmanga hung thak an nih. Mana umhai hi damdawi inenkawl dinga an fe laia an man a ni a. An ṭhuoitu Captain Devani khom a ṭhang a. Captain Devani Nora hi Myanmar citizenship ID tehlem fake hmanga Sagaing hmuna khawsa a ni a. Burma mi nuhmeia neiin nau nuhmeite pakhat le Sagaing hmuna umhmun det neia khawsa a nih. Midang mana umhai hi Koireng, Baner, Angam le Abihai an nih. Tuhin Manipur sawrkarin khawlai hmun taka am a sie lut ding ti hriet a la ni nawh. KSO General Headquarter, All Student Association of Manipur le All Tribal Student Union Manipur in total shutdown puong. Chanchin lakna chun shutdown hi tarik ni 18 December zingkar dar 5 AM-a inthawk zantieng dar 5 PM chen a ni ding niin a hril a. Hi shutdown hi Manipur ADC bill cabinet-in a phar nuom nawna le inzawma nei ning a ta. Manipur-a hill district hai popo huom a tih. Chun hi ni bawk hin Delhi khawpuia um Manipur Tribal Forum khawmin New Delhi hmuna mass rally an lo nei ve bawk ding a nih. Khangbor Youth Club KYC-in jersey lawmna program an hmang. Tarik ni 16 December 2021 Ningani zan dar 7 chenve PM khan Khangbor Youth Club KYC-in an jersey lawmna program an hmang a. Hi jersey lawmna program hi Tlangval Laldenlin Lungtrau KYC Secretary-in kaihruoiin fe khawmhai lawm lutna a nei zoin, Tlangval Jubilee Thanga inthawk jersey thar hung suok dan hrilna a nei zoin, Upa Lalthangin jersey thar Pathien kuoma lawmthu hrilna le inhlanna neiin, Pu Hrimthlunglien KYC Finance Secretary-a inthawk tu chena KYC sum ngirhmun an ngaithlak bawk a nih. Hi zoa hin hril nuom neihaia inthawk KYC ta dinga hmalakna ding le hmasawnna dinghai ngaithlak a ni zoin, Pu Lalsanglien Nungate KYC President-in lawmthu hrilna a nei zoin, lawmna thingpui le bai buotsaia umhai kil tlang a ni zoin, Pu Lalbelin hun khar ṭawngṭaina a nei a, program hi hmang zo a nih. Madhya Pradesh-a Christian School Hindu-han an lut chil a, thil tam tak an suksiet. Christian Outlook-in a tarlang danin India ram state laia Christian-hai inchep zuol em emna Madhya Pradesh-a chun tuta thla tir khan Christian School Catholic kohran enkawl Saint Joseph School chu Hindu ruol intel khawm mi 300 velin an lut chil a, thil tam tak an suksiet thu a hril. Hindu-hai hin Christian School chu sakhaw inletna chungchanga thil indik lo niin an intum lei a nih. Pawi tawk lohaiin an lut chil lai hin school naupanghaiin exam an nei mek a. Hindu kulmut pawl Vishwa Hindu Parishad le Bajrang Dal hai chun school tukver chu lunga dengin Hindu thusam hrang hrang hmangin an khek ruol a. Naupanghai hi ṭi le thlabara umin an himna ding ngaituoin zirtirtuhaiin hma an lak nghal a nih. School naupanghai hi hmun himnaa sawn ni hai sien khawm an lungrila hlimna tak an tuor leiin exam an sunzawm hlei thei ta naw a. Nunphung pangngaia um harsa an ti hle. School manager Anthony Niamkal chun Hindu-hai chet tum dan hi a hmain an lo hriet thawi ta ti a hril a. Police-hai kuoma inhriettirin venghimna ni sien khawm police-hai hin hmalakna iengkhawm an nei naw ti a hril bawk. Saint Joseph School hi kum 2008-a indin a ni a. Tuhin inchuk lai naupang 1500 vel umin a tam lem chu Christian ni lo an nih. Meghalaya Nokrek Festival buotsai a ni ding. Meghalaya Tourist Department chun December ni 18 le 19 hin East Garo Hills-a a ṭum khatna dingin Nokrek Festival an buotsai ding thu an puong. Hi festival-a hin Meghalaya State kum 50 tling lawmna ding pawl pakhat niin sports, gastronomy, music le culture event hai buotsai a ni ding a nih. Echik Tourist Society-in a buoipui ding a ni thu dawng a ni bawk. Doordarshan Kendra Aizawl chun Regional News Unit hnuoia casual sin thaw ding hieng Editorial Assistant, News Reporter, Copy Editor, Video Editor, Broadcast Assistant le Website Assistant hai hi a lak thar ding a na. Hrechieng nuom le bawzui nuomhai ta dingin website prasarbharati.government.in-a ṭul le poimawhai hmu le lak thei ning a tih. Chun RNU DDK Durtlanga office hun sungin indawn fie thei ni bawk a tih. Hnina hi January ni 10, 2022 chen the lut thei a nih. Nuhmei pasal nei phal chin kum 21 a ni ta ding. Nilaini khan Union Cabinet chun Centre Task Force-in rawtna a siem angin nuhmei pasal nei phal chin kum 18 ni hlak chu kum 21-a suksang a remti ta a. Hieng lai zing hin pasal nuhmei nei phal chin ruok chu sukdanglam ni loin kum 21 tho a la ni ding thu a nih. Tuta hmang mek nuhmei ta dingin kum 18, pasal ta dingin kum 21 ti hi The Hindu Marriage Act 1955-a hai, The Special Marriage Act 1954-a hai le The Prohibition of Child Marriage Act 2006-a haia chuonga hieng anga sukdanglam a ni ta ding chun hieng act hai hi siemṭhat a ngai ta ding a nih. Nuhmeihai ta dinga kum bithliek suksang a nina san hi naupang taluoa inneina suktlawm a ni beisei lei a ni a. Tuhin India ram ngirhmuna chun thingtlang khawpui pali peia pakhata chun nuhmeiin kum 18 an tling hmain pasal an nei a. Ram puma naupang mo maktaduoi 223 zet an um nia tarlang a nih. Kum naupang tea nuhmei neiin Pasala nei hin hriselna tieng ngirhmun a sukpawi thei a nih an tih. Lungtian 1 Steering Committee for Myanmar-in raltlanhai kuoma ṭhangpuina an sem. Rauthla News-in a hril lang danin zani December ni 16, 2021 khan Lungtian 1 Steering Committee for Myanmar chun Lungtian 1 hum sunga Myanmar raltlan umhai kuoma bufai mi pakhata kg 5 sengin an pek thu a hril. Hi baka hin Lungtian 1 Steering Committee for Myanmar hai hin Myanmar raltlanhai kuoma hin Christmas chibai buknain blanket, bright, kettle, cooker, thirbel, bucket, no, chawtawl le buthlenghai an pek bawk. Lungtian 1 Committee for Myanmar hai hin Lungtian 1 hum sunga Myanmar raltlan umhai kuoma hin sumfai, puonthu, thuomhnaw, bufai le insung khur mamaw ṭhahnem tak an lo pek ta bawk a nih. Lungtian 1 hum sunga hin Myanmar raltlan mi 79 an um mek a. Zani tuka thilpek semnaa inkhawm tawi hmangnain Pu S Malsawmsanga, Chairman LSCFM le President YLA Lungtian Branch ni bawk chun a kaiṭhuoi a nih. Barcelona striker Sergio Aguero chu kum 33 mi niin football a chawlsan thu a lo puong fel ta. Chester City record-a goal scorer Aguero hi khelmuola an lang nuhnung takna chu nikum October thla tawp kha a ni a. Inkhel laklaw laiin thuk tieng harsatna a nei leiin lak dawk a ni a. Uluk taka enfie a ni hnungin lungnatna a nei ti hriet dawk a nih. Damdawi tienga mi thiemhaiin a hringna ta dinga ṭium thei ding a ni leiin inhnel chawlsan dingin thurawn an pek a. A lungril na tak pumin zani khan Nou Camp-a hun poimaw bik huoihawta teammate le staff-hai ṭawiawmna hnuoia inhnel a chawlsan ta ding thu a lo puong ta. Manipur COVID-19 update lo suklang ei tih. National Health Mission Manipur COVID-19 Common Control Room-a inthok chanchin ei buotsai lai chen hin, darkar 24 sungin Manipur pumpuia COVID-19 positive hmu thar mi 17 le damsuok mi 16 an um a, chun COVID-19 leia thi mi an um nawh. Tu chena Manipur COVID-19 confirm case mi 123,279 an um ta a. Active case hri kai mek mi 314 an nih. Tu chena COVID-19 leia thi ta popo hi mi 1,993 an um ta bawk. COVID-19 laka inthoka damsuok ta popo hi mi 123,263 ni tain, recovery rate hi za peia 98.60% a nih. Khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei ngaithlak theihai chu an ni a. Hmun tina Hmar Arasi chanchinthar ngaithlatuhai in rengin hun hmang inhawi.